maganize choncho ndaziona nkuzaziona nkumumvetsetsa Mulungu inabadwa nangapo mbandalo wa Mulungu makolo atu anamwalira tisana kule ife aliyense kumatikana minda kulanda kuti tamangitsaye amvekele tikawazutse makolo kumanda zitipatsaga iwae ine monga okulirapo pause nalolero siyasukuluwe kumakalima maganyu minda yanthu enaye kumalipira sukulu abale yangawo inakumakula madeyae ikakhala nyumba yodzira yachiseko cha mauzuwe nthawi ya mvula sitikagona ikatovumba ngati banjaye chovala tikavala masana usiku tikatochapa upanda sopoye kuchivala tsiku linalo chinali chimodzi basiye nkusala kudya antu kumati kupangisa nkupanda ufaye anaye nawo mabungwe anawatenga kumawalipira sukuluwe pano ndima bwana Mulungu anawayankhaye ine ndikukanika sukulu kwangaku ninayamba bizinesiye kumaocha chimanga kumagulitsaye ambuye anandidalitsa pano ndi kampani ya ikuluwe pano ndine general manager chizungu chake yamati chochoe aye wanga sandionetse malaulo wa naweruka lero ndine mboni tenda ijae wachirae Mulungu si muntu naweruka lero ndine mboni mamwene zake zaerae Mulungu wamuweritsae naweruka lero ndine mboni wotoleza ufa kuchikayo kucha lero ndi mboni naweruka lero ndine mboni naweruka ndine mboni ndili ndi umboni naweruka lero ndine mboni pali wina utovutika uli kutaunika ya kumudzi ngati ulibe Yesu umufufuze umulandire koma ngati uli ndi Yesu tamugwirebe usamusiye maiye usamusiye mamwene musamusiye muzi wonse ndiwe chisazo